Belena hambai kini media tapurono ini oro jung ITDC dolai jonal ni bising tai ambasa subjonal ni bising khobjak ini rai pasa bisiwa ini bukung bara ba ini hatai hasago tongnai rok borokno ini buwagrani khariok mabai DC prosason ni ongoi ini rignai tai gundar bagnani thangai tongo chung tini oro bagjaknai rignai korok buku korok 30 jon buku rokno tai gundar bagjaknai 25 jona no jo abekle bagjaknai ini belaina hambai mare piwa haina hai ini oro phaimanjak phainai joto junal ni vice chairman tolai junal ni vice chairman borom gnang Bisonjoy Riang tai ambasa subjonal ni joint chairperson borom gnangjak Bisopoti Deb Burma tai phaimanjak phainai joto tini raipasa BC ni tai tini block committee ni vice president totha Sikarebari ni chairman borom gnang Raju Chandra Riang tai tini oro raipasa BC ni কর্মকর্তারা বা তিনি পঞ্চায়েত ni jara village committee o tangai tongnai rok tai tini phai manjak phaina oro lukurok nana ni phainai rok no jotono hambai riwoi ini ani kokorono mathagirika jotono hambai